Аллагь Таалади лугьузва: أنفق يا ابن آدم أنفق عليك. Эй Адаман хва, харж ая, за вални харж ийин. Бухари, Муслима риваятзава. 41 лагьай тарс. Садакьа гун. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. الحمد لله, Булугъ аль-Марам ктабда агакьнава чун садакьадив, яни жуван хушуналай гузвай садакьа. Лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. Лагь иман гъанвай зи бендейриз: капӀ авурай ва за ганвай ризкьидикай харж авурай, чинеба ва ашкара. А югъ къведалди я алишвериш авачир ва я куьмекдай мукьва, дуст, са касни авачир, гьа югъ къведалди харж авурай. Маса аятда лугьузва: وأنفقوا في سبيل الله, Аллагьдин рекье харж авурай. Маса аятда лугьузва: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم. Эй иман гъанвайбур, за ганвай ризкьидикай харж ая. Маса аятда лугьузва: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم. Эй иман гъанвайбур, куьне кӀватӀнавай гьалал кеспидикай харж ая. Ва маса аятда лугьузва: فاتقوا الله ما استطعتم. Аллагьдикай кичӀе хьухь гьикӀ жедатӀа. واسمعوا وأطيعوا. Яб це, муьтӀуьгъ хьухь Аллагь Тааладиз. وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Ва харж ая, квез хийирлу я. Квез хийирлу я, ни вичин мискьивал, гъил кӀевивал, яни адан вилик пад кьуназ хьуй, абур бахтлувал я. Мискьивал рикӀяй акъудназ хьуй, абур бахтлубур я. Бухари ва Муслимди риваятнавай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: шак авач, къияматдин юкъуз Аллагь Таала квехъ галаз виридахъ галаз рахадайди я. Ва куь арадани, лугьузва, таржума ийидайди авайди туш. ЭрчӀи патаз килигзава, гьа вичин амалрилай гъейри са шейни аквадач. Чапла патаз килигзава, гьа вичин амалрилай гъейри са шейни аквазвач. Вилик килигзава, жегьеннемдин цӀай аквазва. Эхирдай лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: فاتقوا النار ولو بشق تمرة. Аллагьдикай, цӀаюкай кичӀе хьухь, яни Аллагьдиз муьтӀуьгъ хьухь, цӀаюкай жуваз жув хуьх, гьич тахьай хурмадин са пай садакьа гана. Садакьадин хийирар гьисабсуз, кьадарсуз я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: садакьади Аллагь Тааладин ажугъ туьхуьрзава. Яни чинеба гузвай садакьа. Ва маса гьадисда лугьузва: садакьади гунагьар туьхуьрзава. ГьикӀ цӀаюз яд ягъайла цӀай туьхуьзватӀа. Ва маса гьадисда лугьузва: гьар са инсан къияматдин юкъуз рагъ-мукьув гатна чарчадайла, гьар сад вичин садакьадин куьлгедик, сериник жезва. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди маса гьадисда лагьайвал, Бухари, Муслимда атанвай: ирид, яни ирид тайфа жеда, сериник жедай, куьлгедик жедай, а юкъуз куьлге авачиз, рагъ-мукьув гатна эзиятда авай вахтунда. Гьа ирид тайфадикай садбур садакьа гудайла, эрчӀи гъилив гудайла чапла гъилиз хабар авачиз, яни гьакьван чинеба садакьа гузвай кас, яни къияматдин юкъуз куьлгедик жезва. Ва гьакӀни садакьадикай начагъвилиз, яни азарлувилиз дава-дарман жезва, шифа жезва. Имам Агьмада риваятнавай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: ваз ви рикӀ хъуьтуьл хьана кӀанзаватӀа, авачир кесибдаз тӀуьн це ва етимдин кьилелай гъил эвлегь. Ва гьакӀни садакьадин хийиррикай я, субут я хьи садакьа, вун иман эгьли, ахиратдик иман гъанвай диндар инсан тирди. Аллагь سبحانه وتعالىди лугьузва: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Квекай там диндар, иман эгьли жедай туш, та рикӀ алай пара кӀанзавай шей Аллагьдин рекье харж ийидалди. Али Имран сурадин 92 лагьай аят я. Бухари ва Муслимда риваятнавай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: гьар юкъуз кьве малаик эвичӀна икӀ дуьа ийизва: Я Аллагь, Аллагьдин рекье харжзавай инсандин мал-девлет мадни артухар ая, адан хийир эвез це. Муькуьда лугьузва: Я Аллагь, телеф ая мал-девлет мискьидан, гъил-кӀевидан харж тийиз. Ва гьакӀни садакьайрин хийиррикай я, ви мал-девлетдикай са кӀусни кими жезвайди туш. Има Аллагьдин Расул тир Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلامди лагьанвайди я. Лугьузва: ما نقصت صدقة من مال. Имам Муслима риваятнава. Садакьади мал-девлетдикай кими ийизвач, накъис ийиз жезвач. Яни, масала, вуна садакьа гайила, ви мал-девлетдикай са кӀусни кими жезвач. Яни берекатлу жезва, мад артух жезва. Садакьайрин хийиррикай ам я хьи, а садакьа вуна вун патал харжзавайди я. Аллагь Таалади лагьайвал: وما تنفقوا من خير فلأنفسكم. А куьне ийизвай хийирар, харжзавай садакьаяр куьн патал я. Ва Аишадин رضي الله عنها машгьур гьадис авайди я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди гьайван тукӀуна садакьа гайила, вилик кӀвачин са къуьн, са кул амай тир. Аишади лагьана: вири садакьа гана, са кул я амайди. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьана: са кулдилай гъейри, яни са кӀвачелай гъейри, гьам вири амайди лагьана. Имам Муслиман гьадис я. Аллагь Таалади Къуръандин аятра лугьузва: садакьа гузвай кас Аллагь Тааладив буржи гузвай кас я. Ва лугьузва, вичи гаф ганва Аллагь سبحانه وتعالىди: за абурун садакьаярни чӀехи ийизва, артух, яни къат-къат артухарна къияматдин юкъуз адан эвез ам вахкуда лагьанва. Гьадисда атанва, имам Бухари ва Муслима риваятнавай: са хурма кьванвай садакьа гайила, Аллагь Таалади гьам хуьзва ва чӀехи ийизва, деведин бала чӀехи жезвай хьиз, гьатта дагъ кьван жезва. Ва гьакӀни садакьадин хийиррикай: къияматдин юкъуз садакьадин, яни садакьа кхьенвай ракӀарай эвердалда, яни садакьа ганвайбур и ракӀарай гьахь лагьана. Имам Бухари ва Муслиман гьадис я. Ва эгер садакьа гузвай кас диндин чирвал авай ва яки алимрикай яз хьайитӀа, адан хийирар лапни пара ава. Фикир це и чӀехи гьадисдиз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: إنما الدنيا لأربع نفر. И дуьнья кьуд касдинди я. Сад лагьайди, Аллагь Таалади мал-девлетни ганва ва диндин чирвални. Аллагьдикай кичӀе я, амал ийизва, садакьа гузва, закат гузва ва мукьва-кьилийрин алакъаяр мягькемарзава, яни гьабурални харж ийизва. Ва им лугьузва виридалай вине авай дережа я. Ва кьвед лагьайди, диндин чирвал ава, амма мал-девлет авач. Ва лугьузва рикӀин сидкьидай: эгер фулан касдиз хьиз зазни мал-девлет хьанайтӀа, гьада хьиз Аллагьдикай кичӀе яз, гьада хьиз зани харж ийидай тир. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: гьабур кьведни сад я савабдал. Яни сада амал ийизва, сада амал авач, ният ава, рикӀин сидкьидай халис ният ава. Ва пуд лагьайди, мал-девлет ава, диндин я чирвал авай туш, я Аллагьдикай кичӀезвай туш, гьарам рекьериз харжзава, я закат, я садакьа авай туш. Има виридалай агъуз пис дережада авай кас я. Ва кьуд лагьайдини, я мал-девлет авай туш, я диндин чирвал авай туш, я Аллагьдикай кичӀезвай туш. Лугьузва, акни виридалай агъуз пис дережада авай мал-девлет авай, Аллагьдикай кичӀезвачир инсандиз килигна лугьузва: гьадаз хьиз заз мални девлет авай тиртӀа, зани гьакӀа гьада хьиз гунагьар ийидай тир. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: гьабур кьведни ниятдал, яни гунагьрал кьведни сад я лугьузва. Кьведни са дережада ава. سبحان الله. Гьадис имам Тирмизиди риваятнава, лугьузва حسن صحيح, яни зайиф гьадис туш. Ва гьакӀни садакьадин хийиррикай я, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди са гьадисда, мал-девлет аваз, Аллагьдикай кичӀе яз, дуьз, Аллагьди къалурайвал харж ийизвай касни, ва гьакӀни мал-девлет авачиз, илим авай, Къуръан кӀелзавай ва Къуръандал яшамиш жезвай инсандихъ галаз санал авунва. Лугьузва хьи, и кьве касдиз, яни пехилвал ийиз ихтияр ава лугьузва. Пехилвал лагьайла, гьабурун гъилевайди акъатназ кӀанзавач, яни гьабурулай алудиз кӀанзава, гьабурив агакьариз кӀанзава. Ва лугьузва, сад лагьайди Аллагь Таалади Къуръан ганва, яни чирвал, ва кӀелиз амал ийизва йиф-югъ. Ва кьвед лагьайдини мал-девлет ганва, Аллагь Тааладиз кӀандайвал, гьада къалурайвал харжзава йиф-югъ. Имам Муслима риваятнавай гьадисда къалурзава, садакьа гузвай кас, яни садакьа адан субут я, Яни делил я хьи, ам, яни муъмин тирди. Лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: والصدقة برهان. Садакьа субут я. Ва гьакӀни садакьадин хийиррикай я, рикӀер агатзава, пара кӀан жезва, яни инсанар са як хьиз, са беден хьиз сада садаз куьмекзава, ва инсанрин рикӀе авай темягькарвал, пехилвал арадай акъатзава. Ва гузвай касдин мал-девлет берекатлу жезва, рикӀ хъуьтуьл жезва, регьимлу, мергьяматлу жезва. Ва гьелбетда, сад лагьайди, вуч я, Аллагь Тааладиз пара кӀан жезва. Ва адан хийирар пара ава. Ва эгер хабар кьуназ хьи, виридалай хъсан садакьа вуч я, чинеба гузвай садакьа я. Яни акӀ чинеба гузва, и эрчӀи гъиле гудайла, чапла гъилиз гьич хабар авач. Тек а чӀавуз ачух-ашкар гун хъсан я, эгер, яни ви ният Аллагь патал я, Аллагь Тааладин разивал къазанмишун патал. Амма вуна къалурзава хьи, и гун тийиз мискьивалзавай, ибурун рикӀер ахъа хьун патал, гьабуруз рехъ къалурун патал. Ва чизва хьи, эгер вуз акваз-акваз на ганаз хьуй, гьана агъуз рехъ ахъай хьана, виридаз гьевес атана, иман хкаж хьана, яни ибрет тарс жезва. Гьа чӀавуз, яни къалурайтӀа жезва. Яни гьабурун гуьгъуьна атайбурни ва саваб жезва. Ахпа адалай кьулухъ виридалай хъсан садакьа вун сагълам яз ва гьадисда атайвал мискьи вахт. Гьа вахтунда гузвай садакьа виридалайни вилик я. А вуна гьадисда лугьузва, гьа рекьиз мукьва, месел, гьа секундар амаз, фулан, зун мал-девлетдин фулан са пай, а фулан касдиз ча, а фулан пай мицидаз ча, амда, лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, на лугьун тавуртӀани гьабуруз жезвайди лугьузва. Девлетлу жез кӀанз ва кесибвиликай кичӀезвай вахт аку, сагълам вахт, мискьи вахт. Гьа вахтунда гъиле акъатзавай садакьа виридалайни хийирлу я лугьузва, гьадис Бухари, Муслимда ава. Ва адалай кьулухъ къвезвай виридалайни хъсан садакьа, гьелбетда, яни эвела жуван балаяр хуьзва, жуван важиб я, ви хиве авай инсанриз килигайла кьулухъди амукьай харж авурди я. Яни, гьелбетда, закатдилай кьулухъ къвезвай. Ва кьуд лагьайди виридалайни залан садакьа, ва тӀимил аваз гьа тӀимилдикай хкудурлу я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва хьи, виридалайни хъсан садакьа и тӀимил аваз гьадакай хкудна гун я. Кесиб инсан я, вичиз игьтияж ава. ЯтӀани хкудна садакьа гузва. Ва гьадисда лугьузва хьи, гьелбетда, эвела жуван балайрилай башламиша. Яни эвела жуван балайрал харж ая. Ва гьакӀни гьадисда атанва, лугьузва, 100 000 диргьем авайда, гьадалай пара саваб хьанва са диргьем ганвайда. 100 000 диргьем авайда, яни са шумуд миллиондикай хкудна ганвай са кӀус я. А са диргьем ганвайда, кӀвале авайди кьве диргьем тир. Гьадакай, яни 50% хкудна ганва. Гьада ганвай са диргьем, муькуьда ганвай 100 000 диргьемдилайни залан хьанва терездал. Гьадис имам ан-Насаиди риваятнава. Яни инсандиз 100 000 манат ава, муькуьдаз 200 манат авайди. 200 манатдикай 100 манат харжнава. Муькуьда 1000 манат харжнава. А 1000 манат ва яки 2000 манат, гьадалай залан я гьа муькуьда харжнавай 100 манат. Ва адалай кьулухъ жуван балайрал харжзавай садакьа я заланди. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва, жуван балайрал, хизандал, юлдашдал харжзавай пул садакьа я. Ва имам Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва, яни динар кесибдаз ганвай ва динар лукӀ азадун патал харжнавай ва динар Аллагьдин рекье, месела, гъазаватда, жигьадда харжнавай ва динар жуван балайрал, хизандал харжнавай. Ва лугьузва, виридалайни Аллагьдин вилик залан, яни виридалайни Аллагь Таалади пара кӀанзавай садакьа жуван балайрал, хизандал харжнавай динар я, яни пул я. Имам Муслиман гьадис я. Ва адалай кьулухъ виридалайни хийирлу садакьа жуван мукьвабурал харжзавайди я. Яни жуван балайрал харж авурдалай кьулухъ мад садакьа гуз кӀан хьайила, яргъал алайдаз гудани, тахьайтӀа мукьвал алай жуван мукьвадаз гудани. Гьелбетда, мукьвадаз жуван. Абу ТӀалгьадиз, Аллагь адалай рази хьурай, сагьаби я, Мединада виридалайни пара мал-девлет авай тир. Адаз виридалайни пара кӀанзавай са багъ авай тир, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин мискӀиндиз мукьвал тир. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гьанак серин я лугьуз яд хъваз, мукьвал-мукьвал физвай багъ тир. Абу ТӀалгьадин виридалайни рикӀ алай багъ тир гьам. Къуръанда и аят атайла, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, яни куьн там диндар, иман эгьли жедай туш та рикӀ алай шей харж ийидалди. Лагьана, зун виридалайни рикӀ алайди и багъ я, я Расулаллагь, ваз кӀандайвал харж лагьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана, заз лап хъсан лагьана, лап хъсан. Хийир авай, яни пара хийир ава лагьана. Ахпа лагьана хьи, заз аквазва, яни заз аквазва хьи, вуна ам харжун ви мукьвабурун арада. Ва гьам багъ пайнада вичин мукьвабурун арада. Яни гьадисда вуч хийир къачузва? Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди фулан касдиз ва яки фулан касдиз ча лагьанач, лагьана хьи, эвела жуван мукьвабуруз це, адани пайна вичин мукьвабуруз. Имам Агьмад ва Насаи, Тирмизи ва масабуру риваятнавай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: мукьвадаз гайила садакьа кьве къат жезва. Гьам садакьа ва гьам мукьвавилин алакъаяр мягькем жезва лагьай. Яни кьве къат садакьа жезва. Маса гьакӀан хьи кесибдаз гайила са саваб жез хьайитӀа, мукьвадаз гайила кьве саваб жезва. Гьелбетда, гьар са амал 10 къат Аллагь Таалади артухар ийизвайди, ида са шакни авач. Ва гьакӀани имам Тирмизи ва Абу Давуда риваятнавай гьадисда лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: виридалай хъсан садакьа вахъ галаз, яни чинеба душманвал ийизвай мукьва-кьилиндиз гузвай садакьа я. Яни гьабур рикӀер ахъа хьана, алакъаяр мягькем жезва лугьуз. Ва адалай кьулухъ къунши къвезва ва яки дуст къвезва, Аллагьдин рекье гъазаватда харжун къвезва. Ва эхирдай, яни акъваз тийизвай, давамлу жезвай садакьа. Месела, булах авун я, муьгъ я, тар я, яни хийир акъваз тийизвай садакьаяр. Илим я, Къуръан я, диндин ктаб я, гьадисар авай, аятар авай, таржума авай, илим сикӀирун я, дин чирвал авун я, ибур вири садакьаяр я. Имам Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: инсан дуьньядилай фейила вири амалар акъвазва, пуд шейинилай гъейри. Давамлу садакьа, яни акъваз тавуна садакьа къвезвай, ва тунвай илим чирвал тунва, дуьньядал диндин чирвал тунва, ва салигь бала тунва, диде-бубадиз дуьа ийизвай. Гьадисда лугьузва: أفضل الصدقة سقي الماء. Виридалай хъсан садакьа яд гун я халкьдиз. Месела, са булах авурла, яни ам акъваз тийизвай, атӀун тийизвай садакьа я. Гьайванри, къушари, инсанри ишлемиш авуртӀани, чун ишлемиш авуртӀани. Яни къубу ахъаюн, канал ахъаюн ва гьакӀа. Ва яки миски эцигун. Лугьузва гьадисда, Бухари, Муслимда атанвай: Аллагь патал миски ни эцигайтӀа, лугьузва, Аллагь Таалади къиямат юкъуз гьадаз кӀвал эцигзава. Ва гьакӀани, яни чаз чизва, миски эцигурла, гьа мискида ийизвай кьван ибадатар, шумуд йисуз фенатӀани, гьана Къуръан кӀелун, зикр авун, капӀ авун, ва гьана мискида хьанвай кьван хийирар вири, гьелбетда, гьа эцигнавайдан, гьадан, яни терездал къвезва къиямат юкъуз. Яни и садакьаяр, яни инсан дуьньядилай фейлани давам жезвайди я гьадан терездал. Яни садава гана флан касдиз харжна, вазни саваб хьана. Садава гьам давамлу хьун, ихтикарриз фикир гана кӀанзава, чан стхаяр. Ва са шакни авач, виридалайни, яни рагьат, эгер ваз мал-девлет авачиз хьайитӀа, виридалайни рагьат, ваз пара саваб къвезвай рехъ илим я. Илим къачуна, амал авуна ва масабуруз чирун. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: الدال كفاعله. Яни рехъ къалурзавайди гьам авур хьиз, кьведазни сад хьиз саваб авайди. Яни а рехъ гьикьван яргъаз акъатуртӀани, инсанрилай инсанрал, инсанрилай инсанрал. Месела, Къуръан чирзава садаз, ада вичин балайриз чирзава, юлдашдиз чирзава, балайри вичин масабуруз чирзава, ада белки вичин уьмуьрда къене 1000 касдиз чирзава. Гьа чирвилбуру 10000 касдиз чирзава. Ва гьакӀа, гьабур вири ви терездал къвезва къиямат юкъуз. Им Аллагь Тааладин пай, рагьмет, чӀехивал къалурзава гьа. Яни фикир це, инсанар гьикьван авам ятӀа, кьилелай кьулухъ са Къуръан кӀелда вичиз. Я سبحان الله. Къуръан къачуна масадав кӀелзавай инсандив виганаз хьуй, гьа Къуръан кӀелзавай кьван кас, гьадаз саваб къвезвайди. Яни ада гьикьван кӀелзаватӀа, вуна кӀелзава хьиз я. Ва яки Къуръан чирун, ва яки чир ая лугьун, вавай жезвачтӀа чир ая лагь балайриз. Ви хтулриз чир лагь, уьмуьр физва, уьмуьр куьтягь жезва, секундар физва. Ва гьакӀани виридалай хъсан садакьа вуч я лагьайтӀа, герек вахтунда, кӀеве гъуй вахтунда, гишин вахтунда. Яни тух вахтунда ганвайди гьамни садакьа я, амма гишиндаз ганаз хьуй, муькуьдалай залан я. Эгер вахтарикай раханаз хьуй, яни гьихьтин вахтара хъсан я, гьелбетда, Рамазан вацра. Жи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم виридалайни гъил ачух инсан тир. Амма Рамазан вацра налда им, яни гьакӀа и кьил а кьил авачиз гузвай гъил ачух инсан тир. Жибраил малаикдихъ галаз гуьруьшмиш жедай вахтунда. гьадисра атайвал. Ва ахпа гьадалай кьулухъ къвезва виридалай хъсан вахт Зулгьижжадин кьиляй къвезвай 10 югъ. Гьа юкъуз ийизвай амалар ва садакьаяр виридалай Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай амалар я, гьадисда атайвал. Ва гьакӀни садакьа лагьайла, месела, тӀимил хьайитӀани садакьа я гьа. Килиг, гьадисда лагьанвай, Аллагьдикай кичӀе хьухь, яни жув-жув къияматдин юкъуз жегьеннемдин цӀайикай хуьх лугьузва, гьич тахьай хурмадин са пай садакьа гана. Яд гунни садакьа я. Яни са копейкаяр гунни садакьа я. Гьамни садакьа я. Ва гьадисда атайвал, лугьузва, са хурма кьван садакьа гайила, Аллагь Таалади гьам хвена, дагъ кьван чӀехи ийизва. Яни гьам къат-къат артухар ийизва къияматдин юкъуз. Яни са чӀавуз лугьумир гьа, яни 20 кепек вучиз лагьана, вуч лагьана гуда, ва яки 5 рублей, 5 манат, 5 рублей вуч лагьана гуда, ва яки 1 рублей. Вегь вуна, вуна кутур. Гьадисда лагьанвайди я, гъвечӀи шейни килиг, ам гъвечӀиз акунмир гьа лугьузва. Мусурман стхадиз чина хъуьрен лугьузва, гьамни садакьа я. Гьадис я. Ва садакьа лагьайла идан рекьер, яни гьелбетда пара ава, зикр гьам садакьа я, Субгьаналлагь лугьун садакьа я, Альгьамдулиллагь садакьа я, Аллагьу акбар садакьа я, хъсан кӀвалах авун садакьа я, куьмек авун садакьа я. Гьатта балкӀандал, месела, акьахиз тежезвай инсанди кӀвач кьуна куьмекна гьадал акъадарун гьамни садакьа я. И кӀвалах, месела, гунагь кӀвалах я лугьун, яни къадагъа авун, дин чирун, ва яки а кӀвалах авуна кӀанда, им фарз я, диндиз эвер гун, гьамани садакьа я. Ва садакьадин рекьер, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, пара я. Яни вав вуч ийизватӀа гьам ая. Яни са инсандизни, яни садакьадин рехъ кӀев хьанвач. Гьамд хьуй Аллагь Тааладиз. Яни садакьадин рекьер агъзур рехъ ава. Гьи рекьяй вуч жедатӀа акъвазмир, уьмуьр физвайди. Ва, иншаллагь, гьадисар башламишзава чна. Бязи гьадисар атанва ина. Гьабур кӀелда, иншаллагь. 631 лагьай гьадис. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم: къияматдин юкъуз рагъ мукьув агатна, чарчадай вахтунда инсанар кӀеве аваз, Аллагьди вичи саламатрай, Аллагь, ирид кас куьлгедик жезва. Сад лагьайди, адалатлу имам, яни гьахъ гвай имам, Аллагьдикай кичӀе. Кьвед лагьайди, ибадатдин къене чӀехи хьанвай жаван инсан. Яни лап чӀехи жедалди ибадатда хьанва гъвечӀи чӀавалай. Пуд лагьайди, рикӀ мискӀинрик галкӀанвайди. Яни фад-фад мискӀинда, гьар юкъуз мискӀинда авайди. Кьуд лагьайди, кьве инсан я, Аллагь патал сада сад пара кӀанзавайди. Гьа, Аллагь Таала патал пара кӀанз сад садал, яни гуьруьшмиш жез ва къакъатиз гьакӀ ава. Вад лагьайди, яни аярвал авай, эсил-несил, тӀвар-ван авай дишегьлиди эвер гайила, лугьузва хьи, заз Аллагьдикай кичӀе я. Ва ругуд лагьайдини садакьа гузвайди я. ЭрчӀи гъилив гудайла, чапла гъилиз гьич хабар авачиз. Яни гьакьван чинеба садакьа гузва. Ва ирид лагьайдини тек зикр ийидайла, капӀ ийидайла, зикр ийидайла, Аллагьдикай кичӀе яз вилер ацӀузва, шехьзава. Яни и гьадисда чаз кӀанзавай гаф, и жи ихтилат, тарс садакьадикай я, ана лагьанай хьи, чинеба садакьа. Яни эрчӀи гъилив гудайла, чапла гъилиз хабар авач. Яни мана ам я хьи, виридалай хъсан садакьа чинеба гузвайди я. Къияматдин юкъуз рагъ мукьув агатна чарчадайла, и инсанар куьлгедик жезва. Аллагь Таалади абур куьлгедик кутазва. Аллагьди чун гьа куьлгедик кутазвай инсанрикай авурай. 632 лагьай гьадисда къалурзава, лугьузва: كل امرئ في ظل صدقته حتى يفصل بين الناس. Къияматдин юкъуз гьар са инсан вичин садакьадин куьлгедик, сериник жезва. Гьадис Ибн Гьиббан ва Гьаким риваятнава. Яни алатай муькуь гьадисда къияматдин юкъуз Аллагь Тааладин аршдин сериник кутазвай а ирид группа. И гьадисда лагьана хьи, садакьадин сериник, яни аршдин куьлгедилай гъейри мадни куьлгеяр ава лагьай субут я и гьадис. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда къалурзава, герек вахтунда, лазим я вахтунда гайи садакьа хийирлу я. Лугьузва, эгер са мусурманди пек алачир мусурмандиз пек алукӀназ хьуй, женнетдин пекерикай алукӀда лагьанва. Лугьузва, гишин инсандиз, мусурмандиз тӀуьн ганаз хьуй, Аллагь Таалади къиямат юкъуз женнетдин мейверикай гузва. Лугьузва, низ яд кӀанзаваз, яд ганаз хьуй, къиямат юкъуз женнетдин рагьикъ махтум, чехирдикай гузва. Яни пиянарзавай туш, кьилни тарарзавай туш, хъвадайла лезет гузвай чехир я женнетдин. Гьадис Абу Давуда риваятнава. Яни и гьадисда къалурзава хьи, яни пек алай шейдиз вуч гузва, пек гана кӀанзава, суваб пара кӀанзаватӀа. Гишиндиз пек гудани, ваъ, эвел фу це. Ва яд кӀанзавайдаз, яни тӀуьн гудани, ваъ, яд це. Ва гьакӀа. Ва идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: اليد العليا خير من اليد السفلى. Гузвай гъил хийирлу я це лугьузвай, яни це лугьузвай гъилелай. Ахпа лугьузва, жуван баларилай башламиш ая. Яни садакьа эвел жуван хизан тух хьайила кьулухъ аялар, ахпа амукьайла це лугьузва. Ва лугьузва, эгер са инсанди Аллагьдивай тӀалабнаваз хьуй, вич вичиз бес жедайвал, масадав вил тежез, масадавай гъил яргъи тийидайвал, Аллагь Таалади гьам гудайди лугьузва. Эгер Аллагь Тааладивай тӀалабнаваз хьуй мал-девлет, масадав вил тежедайвал, масадавай тӀалаб тийидайвал, гьадавай гъил, гьадал, яни гьадак гъил яргъи тежедайвал, эгер тӀалабнаваз хьуй Аллагь Тааладивай, Аллагь Таалади гудайди лугьузва. Гьадис Бухари, Муслимда ава. Яни гьадисда къалурзава хьи, яни жув жуваз хьун, масадавай тӀалаб тавун, гъил яргъи тавун, им михьивал я, хъсанвал я, хийирлу я. Ва идалай кьулухъ къвезвай гьадис Гьаким, Ибн Гьиббан, Ибн Хузаймади сагьигь лагьанва. Гьадис Абу Давуда ва Агьмада риваятнава. Лугьузва, Пайгъамбардивай хабар кьунва, صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله, виридан хъсан садакьа вуч я лагьайла, лугьузва, тӀимил аваз, жув игьтияжда аваз, гьадакай хкудна садакьа гайила. Ахпа лугьузва: وابدأ بمن تعول. Ва жуван баларилай башламиш ая лугьузва. Яни вун фарз тир, ви хиве авай балаяр я, хизан я, гьабуруз эвел це, ахпа амукьзаваз, генани игьтияж аваз гьадакай хкудурла, гьам виридалайни залан, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай садакьа я. Яни, месела, вацра къвезвайди 300 манат я, месела. Гьадакай гьа са гуьжнал бесар жезва хизандиз. Гьадакайни хкудна садакьа гузва. 636 лагьай гьадис. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьана: تصدقوا, садакьаяр це. Са сагьабиди лагьана: يا رسول الله, зав 1 динар гва. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьана: жувал харж ая. Сагьабиди лагьана: зав мадни гва. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьана: жуван юлдашдал харж ая. Сагьабиди лагьана: зав мадни гва. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьана: жуван баладал харж ая. Сагьабиди лагьана: зав мадни гума. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана: жуван хадимдал, яни лукӀ ваз къуллугъчидал харж ая. Сагьабиди лагьана: зав мадни гва. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди эхирдай икӀ лагьана: أنت أبصر. ЯтӀа ваз хъсан чида, яни гьиниз харждатӀа. Гьадис Абу Давуд, Насаиди риваятна. Я и гьадисда къалурзава хьи мадни субут яз, эвелла, гьелбетда, жуван хизан, ахпа ва гьакӀа. Ва гьадисра чун алатнай, яни жуван хизандал харжунни садакьа я гьа. Фикир це, ният дуьзар, чан стхаяр. Гьар юкъуз вуна харжзавай хизандал мал-девлет, пул, фу, гьар са шей, пек къачун юлдашдиз, вири садакьа я. Вири садакьа я, къиямат юкъуз ви терездал къвезвай. Ва лугьузва хьи гьадисда, имам Муслима риваятнава, ва гьа жуван хизандал харжзавай садакьа виридалайни хийирлу, виридалайни чӀехи садакьа я лугьузва, залан къиямат юкъуз терездал. И гьадисар ван атайла, дишегьлийри лугьун мумкин я ман, итимриз мал-девлет ава, абур харжзава, бес чна вучрай? Абурузни шад хабар ава, фикир це гьадисдиз. Гьадис Бухари, Муслимда ава. Лугьузва муъминрин диде тир Аишади, Аллагь адалай рази хьурай. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: эгер дишегьлиди кӀвалин къене харжназ хьуй вичин касдин, яни вичин итимдин мал-девлетдикай, гьелбетда, касдин ихтияр аваз, лугьузва, гьа касдиз къвезвай кьван сувабар са кӀусни хкат тавуна дишегьлидизни къвезва. Гьадан юлдашдизни къвезва. Кьведазни сад хьиз суваб ава. Яни садан, яни зун мал-девлет я, за ихтияр ганва адаз харждай, ва юлдашдини харжзава. Кьведазни сад хьиз харжзавай хьиз, садакьаяр гузвай хьиз суваб ава. Ва гьелбетда, ихтияр авачиз, касдин ихтияр авачиз садакьаяр гуз хьайитӀа, ва чизва хьи ихтияр ганвай туш, ва чир хьайитӀани хъел къвезва. Гьелбетда, ам гунагьдиз аватзава дишегьли. Гунагьдиз аватзава, сувабар ваъ, гунагьдиз аватзава, гьарамдиз аватзава. Вучиз лагьайтӀа вичин мал-девлет туш, чарадан мал-девлет ихтиярсуз садакьа ганва. Ваз вуч ихтияр ава кьван? Ам касдин мал-девлет я. Ва гьелбетда, дишегьлидивай, яни гъвечӀи шейэр садакьа гуз жеда. Ва чир хьайитӀани, адаз хесет чизва хьи, яни са гафни лугьудач ман, акси яз лугьуда, яни аксина лугьуда хьи, лап хъсан, лап хъсан кӀвалахнава. Адаз чизва хесет вичин касдин. ГъвечӀи шейэр гайитӀани, яни 5 манат, 10 манат гайила, чизва хьи ихтияр гузвайди. Машат авач, иншаллагь, эгер гьа 5 манат, 10 манат гьам касдин пул яз хьайитӀа, кьведазни сувабар авайди, иншаллагь. 638 лагьай гьадис, и гьадисни, яни папариз лап хвеши жедай гьадис я. Эгер дишегьлидиз мал-девлет аваз вичин кас-кесиб яз хьайитӀа, дишегьлиди вичин касдиз садакьа гуз жезва. Гьамани гьадаз садакьа хьиз суваб физва. Ва гьакӀни имам Шафии ва са риваят имам Агьмадалай ва маса алимри лагьайвал, закатни гуз жезва дишегьлидивай вичин касдиз. Яни вичин хсуси мал-девлет ава дишегьлидиз. Вичин кас-кесиб я. Закатни гуз жезва ва садакьани гуз жезва лугьуз, والله تعالى أعلم. Фикир це гьадисдиз. И гьадис делил кьазва гьа алимри. Гьадис имам Бухариди риваятнава. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم суварин капӀ авуна хутӀба ийизвайди суннада гьакӀ атанвайди. Итимриз хутӀба авуна, вяз авуна, иман хкаждай гафар лагьана, садакьа це лагьана, ахпа папар галайвал фена, и сувар капӀуниз атанвай папар галайвал фена, гьабурузни вяз авуна. Лагьана хьи: يا معشر النساء تصدقن فإني رأيتكن أكثر أهل النار. Эй дишегьлияр, садакьаяр це, заз куьн жегьеннемда пара аваз акунва. Яни итимрилай куьн пара авай, яни папар итимрилай пара ава жегьеннемда. Папари хабар кьуна: يا رسول الله، بم وبم؟ Вучиз? Яни вуч себеб яз? Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди жаваб гана: تكثرن اللعن وتكفرن العشير. Куьне лянет кӀелзава пара, яни мез михьи туш, сив михьи туш, пис гафар акъатзава, къаргъишзава, себ гузва, лянет кӀелзава. Ва лугьузва, касдиз баркаллувал гъизвач куьне. Яни гьадисда атайвал, яни уьмуьр акъатна хъсанвалзава, са пис кӀвалах акун кумазни лугьузва вичин касдиз: вакай гьич хийир акур туш, вуна заз хъсанвал авур туш. Ва лугьузва: ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن يا معشر النساء. Лугьузва, яни куьн диндани ва акьулдани накъисвал авай инсанар я. Вучиз лагьайтӀа, яни итимдин акьулни ва дишегьлидин акьул сад жезвай туш. Ана Къуръанда аят ава, кьве итим шагьид гъваш лугьузва, Аллагь Таалади бурж гудайла, кхьидайла, кьве кас шагьид гъваш лугьузва. Эгер кьве итим авачиз хьайитӀа, са итимни кьве дишегьли лугьузва. Фикир це аятдиз Къуръандин, яни са итимдин чкадал шагьид яз кьве дишегьли гъваш лагьанва. Яни абурун садан рикӀелай алатиз, садан рикӀел хкидайвал. Ва гьакӀни диндин накъисвал вуч я лагьайтӀа, абуру гьар вацра кпӀар тийиз ва къазани хъийизвач. Чпин, яни, йикъар ава. Гьа и гафар хутӀба авуна Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام кӀвализ хъфейла, Абдуллагь ибн Масудан юлдаш тир Зайнаб Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин кӀвалин ракӀарал атана, ихтияр къачуна. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдивай атана папари хабар кьуна: يا رسول الله, бес къецик Зайнаб атанва лагьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди икӀ лагьана: أي الزيانب؟ Гьи Зайнаб я атанвайди? Лагьана: бес Абдуллагь ибн Масудан юлдаш тир Зайнаб, гьам я атанвайди. Лагьана: ихтияр це. Ва а дишегьлиди атана икӀ лагьана: يا رسول الله, вуна бес къе чаз вяз авуна, хутӀба гана, чаз садакьа це лагьанвай. Зазни алукӀдай къизилар ава, яни кьама твадай, ипак твадай, гъилик твадай къизилар ава. Заз гьабур садакьа гуз кӀанзавай, амма зи кас Абдуллагь ибн Масуда лугьузва хьи, масадаз гумир садакьа, чаз гана кӀанзавайди эвела, яни вичин кас, вичизни вичин балайрал харжна кӀанзава. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: صدق ابن مسعود، زوجك وولدك أحق من تصدقت به عليهم. Лугьузва, Абдуллагьа дуьз лагьана лугьузва. Яни ви касди дуьз лагьанва, гьам гьахъ я. Эвел вуна жуван касдал, аялрал харжна кӀанзава. Яни и гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди Зайнабаз лугьузва хьи, Аллагь абурулай виридалай рази хьурай, яни кесиб вичин кас ва аялар гьахъ вилик я кесиб инсанрилай. Амма касдивай юлдашдиз закат гуз жезвач гьа, яни вичин пулуникай за жуван юлдашдиз закат гуда ман лагьана. Ва 632 лагьай гьадис Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузва: ما يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة ليس في وجهه مزعة لحم. Бухари ва Муслима риваятзава. Са инсанди инсанривай акьван тӀалабда, къияматдин къуз чина са кӀус якни амачиз хквезва. 640 лагьай гьадисда лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: من سأل الناس أموالهم تكثرا فإنما يسأل جمرا فليستقل أو ليستكثر. Имам Муслима риваятнава. Эгер са инсан инсанривай вичин мал-девлет гьакӀа пара хьурай лугьуз тӀалабуртӀа, ада жегьеннемдин куьз, цӀай тӀалабзавайди я. КӀанзатӀа вичиз пара авурай, кӀанзатӀа вичиз тӀимил авурай. Яни и кьве гьадисди къалурзава хьи, зарурат авачиз, гишин тушиз, яни кӀеви гьатнавачиз, яни игьтияж авачиз, гьакӀ мал-девлет хьун патал, хесет хьана, мал-девлет пара хьун патал, вичиз кӀватӀун патал инсанривай тӀалабзавайди, яни вич кесиб яз къалурна. Гьелбетда, инсанри гудач адаз. Вичи вич кесиб яз къалурна тӀалабзавай инсан жегьеннемдин цӀай тӀалабзавайди я. Лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, а жегьеннемдин цӀай, куьзер, кӀантӀа вичиз пара кӀватӀрай, кӀантӀа вичиз тӀимил. Яни има кабаир, чӀехи гунагьрикай я, туба авуна кӀанзавай. 641 лагьай гьадисда лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди, яни кулаллаз кӀарасар гъана маса гун, маса гана, яни инсанривай тӀалаб тийиз, вичи вичиз са кеспи авун, гьам адаз хийирлу я лугьузва, инсанривай тӀалабиз, са нитӀин гуз, са нитӀин гун тийиз, икӀ жедайдалай. Гьадис имам Бухариди риваятзава. Яни гьалал вуч кеспи гъиле кьуртӀани, яни масадавай тӀалабмир, масадал гъил яргъи ийимир лагьай чӀал я. 642 лагьай ва эхиримжи гьадис. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: инсанривай тӀалабун, яни чинавай, яни инсандин карамат, гьуьрмет, гьайбат аватзава, яни гьуьрметсузвал я. Тек са кьве вахтунда жеда лагьанва, тӀалабиз жеда инсанривай. Сад лагьайди пачагьдивай тӀалабзава. Пачагьдивай. Кьвед лагьайдини зарури вахтунда. Яни инсан кӀеви гьатун мумкин я, гишин хьун мумкин я. Месела, кӀвал атӀана, месела, ва яки сеферда аваз пул квахьна, чуьнуьхна, ва яки кӀвалик цӀай акатна, Аллагьди вичи хуьрай, Аллагь, Аллагьди саламатрай вири мусурманар. Аллагьди регьятвилиз акъудрай, Аллагь куьмек хьуй, я Аллагь, вири кӀеви авай мусурманар. Гьадис имам Тирмизиди риваятнава ва сагьигь лагьанва. Аллагьди и гьадисриз амал ийизвай иман гурай чаз. Аллагьди чаз гьарусвал артухрай, артухар авурай, я Аллагь. И куьрелди, и секундар гагьатиз физвай уьмуьр ишлемишдайвал. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.